Dia mau pernikahan dini sih. Gak akan dibantu. Semangat saya, Won, semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Kak cari ini kak, lap ini kak, apa baju nggak kepake? Apa kayak baju yang nggak kepake? Pernikahan dini sih. Jadi weh susah. Kak ambil minum kak. Ya ini apa lagi konsentrasi, ini santai dulu kali. Ayo dong lagi. Kamu lagi pernikahan dini kan? Halo Abon. Oh kamu lahirannya di sini Bon? Aduh, ini anak pertama, ini yang kedua, yang ketiga. Selamat ya Bon. Sayang video kamu yang pas lahirannya kehapus. Lucu banget.
Film anak siapa, Bon? Ya, selamat tidur.